Wolqqay diyoogee wolqqay baynnaagaa yeddi oyqqidi paaxiiddi de'ees. Awu ha oyshay dees. Hegaa kanchchekka gidenna. Ubba geeshsha pirdday Israa'eelen kiyenna ixxiis. Isra pirdday kiyenna ixxiis. Wolqqay diyoogee silo pirdda keettaa gidennan sabbariya gakkanawu yohoy biigo woy appe sinttan ta oyqqiyoosaa erays giidi ba eriyo ogiyan biidi yohuwaa toyssiigees. Wolqqay de'iyoogee hiyyeesaa narphphidi bana lo''aadan oottidi haarees. Hagaayyo Xoossi aissi co''u giide ta oishaa hachchi ne zaarikkii yaagishin Baaqoomi oychchiis. Zaara ta oishaa yaagiis. Ubba harabaa gidennan ayba gin higgi laaltuwan ila. The law is paralyzed ila. Higgi laaltuwan. Higgee oottiiddi de'enna. A santtee oottiiddi de'ees. Higgee oottiiddi de'enna. Wolqqaamay baagan gorddiiddi de'ees. Higgee wolqqay xayi uttiis. The law is paralyzed ila. Pird dilaynne same. Suure pirdday biittan kiyenna. Qassi ha bitaniyaayyo waanna metoy hagaa Xoossay a ba eriyo qonqqan Xoossay a bessees. Hagaa be'ay giidee gin biittan suure pirdday baynnaagaa be'ay gin. Ishshi ta waatoo giis. I tana miiddi dees tenne ta waatoo yaagiis. Tana miiddi dees ta waatoo. Ta ooyyo odo gaydda takkidoogee hagaa gidennee tana waata ga yaagiis. Ne suure pirddaa pirddiya Xoossaa gidikkii? Ha, ne suure pirddai au biinee? Hagaadan hiyyeesai sa'aara gooshettiis.